Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod ka dagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asong batkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa iti panang silpo ken adalem a kapanunutan ti pagayam tayo Perry Claro kas Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions ken Lady L Channel. Halang arudan, sabtunan ti pakasaritaan, ti pagayam tayo naglingad, itinaga na Walter, iti probinsya ti Isabela. Kan ka Mang Bianong. Naimbag nga orasyo amin asang bayan to'y surat kao. Nakapagsurat akmat kaya't kuman nga idawatan iti solusyon to'y parikot ko Mang burburibor ita kanyak. Kastoy te Rogina Mang Bianong. Boy, ayan ni ading mo tagdigos kayon. Napudotin ti panawan. Masapol nga agdigos kayon tani. Itayipay nga agay ay ayam kayo. Agat lingot kayon. Agay ay ayam pa'y na ading ko, nanang. Alang arod, sikapay ti umuna adigosak, sakbay ni adik mo. Kabaila kong tagdigos sa sisyak, nanang. Big boy akon. May mayat mo't lang ano digusan ka, tapno matarimaan ti panagdigos mo. Amang ano digos pato lang ti aramidam. Basta, kabaila akon, nanang. Kadwaan ka kunakmet, alakit din umaykan. Isublat ko adigusan ni ading mo no madamdama. Apo, nagbanglumat tentoy anak ko. Tanamidwa kami nagdigos ken ni ading ko itangal daw. Bigat ken malam. Kasta ngamin ti kayat ni nanang, naglingling at kami kanong amin nagmalmalam. Nakaidasara kon, umay kay manganan. Ha? Oh? Apay akas na ti parang kitkitam kanyak, Walter. Kas lakit din nakakita ka iti kaibaan di tamulagat mo nakakita kanya. Hay. Hoy, Walter, anyat mapaspasamak kan? Kasano, kat nagdalos, kan nagbabanglo dagiti anak ta nasang petak manipod iti trabaho. Ngam si kamutin, kasla umok ti bilet day tabok mo. Di ka pa agsagay-say mo't. Di kan sabi nagdigo sa nagmalmalam. Day tapay lang jay badom apinanawak itay na panak nagtrabaho. Ay na, jak masangon ti agdigos kas kada agsagay-say. Tanagadumot ngamin ti inlepas ko at trabaho. Saan na malmalpas ti trabaho, dito unag ti balay. Kirkir ka akirkir, dito unag ti balay. Ngam di mo pa'y makirkiran mo't day takabkab mo. Nagmaditi pa'y od mo tanagalsam. Ay nay, nagadulakit din ay areklamom. Intay kit di manganan, intay di kusinan tanay. Mabaawan ng diyan luto. Apay nga inalan day tapungan mo. Ijayak sala sa maturog, agida ko ni Jesopa. Naglawa ti kama dito silad ta. Mapan ka kidinagan anos nga agid ida ijay sofa. May mayaten nga anusak ti agilan ijay sopa. Ngam ti anusak ti nagapgas iti agong nga angot mo. Anya? Nagalasan ti kas pa nagsasaum, Walter? Kasla di nakasawa.
Imbag kumamot no dinak na si kugan iti namidwa. Kalpasan na nagumaan na kastanti sa kanyak nga sawam. Kat ingkamot ngamin agdigos no kayat mo akayda ka. Kalanlanit day tabok mo. Nagdirampos kalaeng, idinto ta nagmalmalem asaan ka nagdigos. Nagadungan ti inaramid ko nagmalmalem. Ang mga numapas maak nagdigosak. Talaga kidi anasulit ka no may papanan dito bagim. Asino nga iti adaganas na makikaida iti ang pep. Ay, pinagtapis ka nga eh. Ang tarupam. Sige, rumar kan dito silet. Ang mga nupamidwag pa itibang tapis kan ka. Mabit laeng, umayan. Lilia, si kamot gayam. Kaano pa si mangpet ka? Idi na minsan lang aldaw. Si ka nagsarsarita talang iti cellphone ngam di mo imbagbaga nga gawid kagaya man. Kaya't ka ngamin asorpresaan. Ala, umunag ka nga rod. Nalipatan ka mo na paunagan. Pasensya kan ha. Naggulo dahi balay, tama-dama ngamin ngagdaldalusa. Okay laeng, maawatak. Wen gayam, awatam dagitoy pasarabok ken ka. Ha? Anya ngay dagitoy? Cosmetics, kompleto day ta. Agpapintas ka man, tani, madlaw na baybay amon ti bagim. Saan ka nakasidi? Madlaw na tati kinapintas mo. Ay na, amumutan ti housewife. Awanan ti panawin ko amang tarimaan iti bagik. Tanaka sentro latan iti imatang ko ti balay kandag iti aga-amak. Ay sus, madi Ikamot iti panawon day tabagim. Kitaam man ni, naglosyang kan. Ha? Di mo itulok nga aglosyang ka Mga nagsapol iti sa bali nila kay mo. Jay na bang banglo ken ob-obing ngam sika no aglosyang-losyang ka, Roda. Nagadaw ti impasarabo ni Lilia agayem ni Roda manipod ijay abroad mangbianong make-up, lipstick, kaskada bangbanglaw. Iliwag at talaga jay kinamanagdaldalos ni Roda iti bagina, idi baraw kan balasang kamipay, kan idi kabarbaro kamipay nga agasawa. Aging gangay ti may sangal daw, adanadlaw ko kini bakit ko mangbianaw. Nene, nagbanglon dito unag. Addan samot naggapo dito asa nga ili ni Roda. Naibating ti angot ti bangbanglo na dito balay. Walter! Asino tinaggapo dito? Roda? Apay akas na tila nga man nakakita kanya. Nagdatakkulan dagita amulagat mo. Nagpintas kan? Bakit? Kadigdigos mo? Si kakadi jay masaysay ko ti banglo na? Natural asino pa'y kuma? Pinadas ko man nga inusar jay banglo apasarabo ni Lilia kanya. Manayunan manen ti anak tano kastoy lang. Bakit? He, agpala ka man. Rumwarak ita, dagasin na kano ni Lilia. Ha? Agpasyar kami mo't nabayag nga minon day di na udi pa nagpasyar mi. Oo na, kakaisun ang nagbakasyon. Ay, gayam, ayan daga di ubing ngay. Impan ko pa ilang iti ayan datatang, ingkanto kitaan idan. Sige nga rod bakit? Ingkamot agenjoy sagpaminsan. Talaga O sige, inakon. Mabitlaan agpukara akpay mo't sakberong mor ka. Anya apukara? Baliktad ti arakop, iso pukara pay, bakit? Pinakankon dagiti ubeng, Walter. Agyaman nagtatang, yawid ko nga rodidan. Ala, yawig mo itantanay. Malimon.
Ang mga no nakaawid pa kay din ni Ruda. Lakit di tatang. Itay pa nga minarimwar. Talaga Ruden yawid mo dagiti ubeng, ta saan nga urayin idati nada. Boy, ayaba mo ni ading mo, tagawid tayon. Agyaman nakiti pa ng awiryo kadagiti anak may tatang. Awanan niya man na, tangdanan naktulatan iti gawid kenbwa. Ni tatang nga talaga. Kalablabagan ti paraangan nyo iti panagmamamayo. Ay, ayam lang, matingiwat ko anak ko. Dahito lang matibisyo. Iso ti anting-anting ko. Ay, makaturtog akong tatang. Ngam, awan pa'y ni nanang. Uwan nga rod, narabyan matan. Sapay din ang sungsungbatan ti text ken awag ko ken kuana. Naturugan ni ading ko tatang. Maturog ak matan. Alanak ko, ingka ni Tidam. Siya kung ti manguray kininanang mo. Uwan tatang. Sige. Naglokong da jaroda. Di na matan amu ti agawid. Padasek manen nga awagan. Bareng no sungbatan nan. Hi. Roda? Nabarte ka asin mangpag? Ay, mayat gayam ti aginom si ka. Di mo mat nga minimbagbaga kanya ka, mayat gayam ti kastoy. Idi pa'y ko mga inrugik lakay. Nagen-enjoy ak kumapay idi. Nagbanglo ka rimwar. Ngam agat arak ka mo tasim mangpag. Anyan day ka, Roda? Nag-happy-happy kami mat Ala nga, Roda. Kamaturugan. Saan ka mo ta makasarita alimpyo? Ta agsalsal lapitin deta saka mamagna. Nagalas ti tsuram, Roda. Roda, ayan mo. Agaw kan bakit? Adakon. Mabisina ka naggapoy ti trabaho. Ne, apay ngay, nga awan ti arimakmak di ti balay. Ayan dagit anak ko? Kan ayan ni Roda. Sigud ano kasto ya sumang sangputak kat madanon kong agkot-kutikot dito yung nagtibalay. Anam, apay ngay, nagdugyot ti balay anasang putak. Sana nagdaldalos ni Roda? Kita agman dito si Led. Ni Roda tinakaila diti kama. Nakaturog idin to ta imal aldawan. Panagluluton. Roda. Roda. Apay ay Walter. Ay, disturbo ka mo titipan na turog. Nakaluto ka din. Kita man nakaturog ak. Kasano ngay agluto ak? Nakakita ambot ngay ti matmaturog naglutluto. Matmaturog ka, idin to ta saan ka pa ang nagluto? Rumwar kami kadagiti gagayim ko inton rabi iso nga inturog kon. Anya? Rumwar ka manin? Kanayo nanti iruraryo Again enjoy kami laeng mat. Kan awan ti gastos ko no rumwar kami. Iso asan ka nga nagreklamo. Ala rumwar ka pa diti sened, kayat ko pa iti maturog. Ayan nga dagiti ubeng. At dada ijayan datatang. Intulod ko ida ijay sakbayan naturog ak. Ninanang meten ti kanayon nga agaw awer kadagiti anak ta. Di mo pa'y madalasanan ti balay. Ay, nagadulakit din aya problema mo, Walter. Idi adalat ta maibagam no sa anak nagsarsardeng ngagdaldalos. Ita, ikakmutin iti panawon ti bagik. Agreklamo kalat ta. Saan kamot amaw awatan na lalaki? Ala, rumor ka din iti silid. Makaturturog kak pa'y. Nagbalinain konsomisyon ko ni Roda Mangbianong. Nagbalinain na sadot
Jay sigud ang naggagayt kan saan maananawa iti trabaho nga asawa. Nagbalinay na managpasyar, jay sigud ang nakapupoklatan iti balay nga asawa, kan nagbalinan managbaybay kadagiti anak may, idinto ta, unaan na pa'y ide nga asikaswan, dagiti ubeng ngem ti bagina. Nagdadalos ide dagiti anak may, kanayon ang nabangluda, ta talaga nga alaga ida ni Roda nga asawak, ngem sa bali itan mangbiyanong. Ayan jay inayo, boy. Dinagas ni Auntie Lilia, tatang. Rimuar manen, idinto ta saan na kayo pa nga inasikaso? Nagngir-ngir kayo, nagkabsat. Madamdaman tim nagdigos kami, tatang. Agay ayam kami pa'y kanadin ko. Aglablabasan da dya babae. Nay, da ka magaya mo, Walter. Uwan tatang, awan tao iji balay anasang petak. Iso nga amuklatan nga dadito'y dagit anak ko. Wen, indagas itay ida ni Ruda. Imbaga na ka din no papanan na tatang. Naka-off nga minti cellphone na no rumrumar. Iso ajak mo kontak. Di na mo't imbaga no papanan na. Basta kakadwa na dagiti gagayim na itay. Sursurando matan di asawa, manakaw. Manipod rin ugyan ng ti sumursurot kadagiti gagayem na. Nagbalinin sursurando. Kan nagbalin pa asadot. Sa nakas ide nakadaldalos ti balay. Kan nagbabanglo, kan nagdadalos dagiti anak may no sumang puetak. Ita, awanen tatang. Sadot kan sursurandon ni Roda. Nakasukat ka manen, Roda. Di mo kunaan rumwar ka manen. Nagado tinakatambak amalabaan, kan nagrugitan to'y balay. Imbes na aginanaak kumay tatawan trabaho, ngamsyak pala ti mga ramid amin at trabaho diti ulag ti balay. Ay kat padasumot at agtagi balay. Roda, Naglablabasa kun dagita, iso asikamot tan Padasum tagtagi balay. Opisina mo't akanayon ti ayan mo. Di padasum mo't nga ro ti agtagi balay, tapda amumot ati sarsaritaam. anya ka maten, Roda. Day tala bagimon ti among mga sikaswan. Sukat ka asukat ngam di mo pa'y maasikaso dagiti anak ta. Nagdudulpet da no masang petak idang agapo iti trabaho. Si kalangan tinadalos. Ay kat di gusam idaa, makitkitam nga ro nagdudulpot da. Kitkitam latan. Asikas humida di mo yur uray kanyak, Walter. Anyan ti kasta pa nagsasaom. Diyak malipatan tim pagbagam iti kanyak anaaangotak, anaang pepak. Makita ita no asino tinaangot kanda ang pep, Walter. Naimbag nga oras mo, Walter. Dagasag ko man ni Roda. Adaming saritaan may ngagkikita kami ita. Nasayat mo tayo may ka, Lilia. Manipod ita, di mong dagdagasan ni Roda. Ha? Sikat tinang isungsungkan ko na. Iso nagbalinan nga irresponsable. Agsubli ka lang ni Jabrod, na sikat ni Mala sa dimteng iti biyag me. Anya? Kumpormi di mo isursuro ken ko na. Nagalason ti kasta sa kanyak? Saan ko nga isong-song ni Roda? Iso ti agdis-disnudo sumursurot kada kami. Tanauman iti boring abiyag na iti sidong mo. Anya? Iso adi nakarod malapdan amang dagaskan ko ana. Pumanaw kan kunak. Sardingamon ti mga awi si asawak. Saan ni akasapulan ti song-song agayem. Pumanaw kan! Apay abinastos mo ni Lilia ita imay dito'y balay. Di na kun inuray, tagdigdigosak namin ita imay. Ngam pinabain am laang. Sana makaungot ken ko na. No saan na ka nga isung-sung-sung iti kalukwan. Awan mo ti kalukwan nga raramidag Sa anak mo ti aglalaki. Again enjoy ak laang. Sumursurot ak laang kadagiti sigod agagayim ko di balasang akpay. Saan nga aramid ti manakman ana asawaan ti kasta? Sa bali ita. Ken sa bali di balasang ka. Ay di nakman isuro, Walter. Amok tar aramidag. Day tabagim ti pakibiyangam.
Si taanak lang, numaamam nga ada ka malalak, tamaawatak pay. Ngam no kastoy arumrumwarak lang matap no agenjoy, awan nga roti karbengam amang sita kanyak. Ta saan kumat arugrugi tanday tatuktok mo? Huh, naarte kalaunay. Di ka di mabain ang makikita da ka nakadaldalos iti ruwar? Nakasukat ka? Nakadigos ka? Idinto ta makita da dagiti anak mo ang nagdudulpet. Di mo pa masasikaso ida. Isu aman ipo tita. Saan kan arumrumar asumursurot ka dagiti kabarkadam? Anya? Nalawag tinangag mo. Saan kan arumrumar? Agtalinaad kalaangan diti balay, Roda. Sige, padaasin na kalapdan rumwarak ta idarum ka, Walter. Anya? Illegal detention daytan. Nupilitan na nga ipupok dito balay. Nagbalinayn natangset ti asawak mang biyanong awanan apulos ti denggen na asaaw. Kasla balasangan ti aramid na. Iliwag ti asawak asigod managdaldalaws iti balay na asikaso kadagiti anak may ken unaan na kami pa'y nga aga-ama sakbay ti bagina. Ita mang biyanong bagina laangan ti muna nga sikaswan ken saanan na maibalbalay. Maanusak ti style na iday saan managdigaws kumpara ita managdaldalos iti bagina ngam baybayan na aming obligasyon na kada kami nga agama. Makabannog mang biyanong anya nga tati kasayaatan nga aramidag tapno agsubling ti sigod nga iliwag kababalain ti asawak. To'y maguguran kalafing mo, Walter. Ti panang tratom iti asawam akas reyna kat iso ti kangrunaan kasisigod at tarigagay ti naasawaanen lalaki. Kas nalalakyan, saan mula responsibilidad no di kat kangrunaan arebrabengem pakilanganam ti babae iti biyag mo iti kangatuan respeto kan panagayat. No maminsan ti kinaawan ganaygay gapu iti kina makumikom kan kinarikot ti biyag saan apag kinaawatan ti nalalakyan ket adda posibilidad na lumamiis kadagiti asawa da mamagbalin dayta iti pagasawaan mapukaw jay risik na. Iso pagayam Walter anusam latta nga allukuyan ni Mrs. nga agbalin nagagat manain. Aramidum dayta itiwagas saan kayo nga agapa. Ikuyog mo man amang bisita kadagiti gagayim mo nagagagayt dagiti Mrs. da. Ta bareng makarik na iti panagbaen ket agbalew ket maamiris na nga isublay ti sigod kababalin na. Mabalin mo mat yam-amaw kadagiti amumpay mimises ta bareng ti mayat agaladda ket makaingganyo ken kuana ket mapasublay ti sigod kinagagat na ket agbalin manayn pagulidanan. Sagpaminsan ipasyar mo tapno maiwaksay ti panakasikur na iti balay. Mabalay nga adadagiti kasapulan ni Mrs. mo asaan mula madmadlaw. Awan ti parikot asaan masolusyonan iti naornos panagsarita. Kasagudayan ti Kolosas Kapitulo 3 versikulo 19 lalaki ayatenyo dagiti asawayo ket diyo rangranggasan ida. Isu pagayam Walter
nabanayat kakumang nga agpungtot. Pakitaam ni bakit mo iti pamakawan, panakaawat, ken ayat. Daytate mangiturong kan kwa na tapno rumuseng te panakaamiris iti biddot na. Alright. Hala, kasta pa'y papagayam, aging gangay ti sumarunumalag nga intay panagdadanggay, que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agngina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!